Une phrase assez célèbre nous dit ceci: pour cacher quelque chose à un noir, il faut le mettre dans un livre. Eh bien, moi, j'ai décidé que plus rien n'allait être caché ni à un noir, ni à qui que ce soit. Bienvenue donc sur la chaîne Une Noire qui lit. Cette chaîne a pour objectif de vous inciter à la lecture, car, comme on dit, lire des livres, des livres. Aujourd'hui, donc, je viens vous parler d'une BD. Moi qui ne suis pas très bande dessinée, je me mets à en lire de plus en plus et finalement, je trouve ça pas mal. Donc, je viens vous parler de la BD Un bruit étrange et beau de l'auteur Zep. Donc, c'est une BD qui est parue aux éditions Rue de Sèvres. Cette BD-là nous raconte l'histoire d'un moine, quelqu'un qui, il y a 26 ans, avait décidé de se retrancher d'un monastère pour ne plus avoir affaire à ce monde-là et à être au plus près de Dieu au maximum, de chez maximum, quoi. Et du coup, la BD commence où on voit le quotidien de ce moine-là qui a fait vœu de silence et voilà, couper du bois, manger, prier, arranger le monastère. Et donc il reçoit, oui, ce moine-là reçoit un courrier d'une tante à lui qui est décédée et pour laquelle il est question de l'héritage. Et il est convoqué par un notaire pour assister à la lecture de cet héritage-là. Donc le voilà qui part à la rencontre du monde actuel, hein. Donc on le suit, qui va mettre un pied dans ce monde-là, où il va se rendre compte que pendant les 26 ans où il était reclus dans ce monastère-là, bah, la vie a changé, les choses ont changé, les gens sont différents et tout. Et puis bon, bah, il va assister à la lecture du testament et là, son héritage, sa tante lui a offert un tableau un tableau très important en fait qu'elle avait d'une femme toute nue. Et là, il se rend compte que c'est un tableau qui vaut énormément en fait, qui vaut énormément. Donc, qu'est-ce qu'il va en faire de ce tableau-là? En tout cas, vous le saurez quand vous allez le lire parce que je ne vais pas tout dévoiler. Et voilà. Ce qui est intéressant en fait dans cette BD-là, c'est une BD qui a quelque chose de spirituel au fait, le rapport à la croyance, le rapport à la religion, le rapport à la mort, hein, parce que notre personnage, il va rencontrer dans le train une dame, hein, avec laquelle il va discuter, qui elle on se rend compte que voilà, elle a une maladie qui est en phase terminale et il y a tout ça qui est dit là-dedans, au fait, comment nous, en tant qu'êtres humains, on, quel est notre rapport à la mort, quel est notre rapport à la spiritualité. Et je trouve que voilà, c'est une bande dessinée qui est sobre, même dans les couleurs, c'est très monochrome, t'as pas de peps comme on peut connaître chez Zep dans ces autres BD-là. Pour rappel, c'est lui qui a fait Titeuf, hein. C'est lui le créateur de Titeuf, donc on voit bien que Titeuf c'est hyper coloré, c'est hyper vivant et tout. Et là, c'est une BD qui nous emmène vraiment à nous, à faire une introspection. Et bon, bah voilà, vous avez compris. Mais en tout cas, à aller en soi pour puiser une réflexion interne sur la vie au final. Donc voilà, c'est une BD que je vous recommande. Elle est assez sympa. Elle se lit vraiment très très vite. Limite, en une demi-heure, vous avez bouclé la lecture. Et c'est de l'auteur Zep aux éditions Rue de Sèvres. Et comme pour terminer à chaque fois, le petit message, en guillemets, spirituel qui va me parler dans cette lecture-là, c'est qu'à un moment donné, quand il rencontre la fille dans le train, et qu'elle lui dit qu'elle est malade et tout, elle lui dit ceci, qu'en gros, elle n'est pas croyante et que lui, il a la chance de pouvoir croire et tout. Et là, il va lui répéter que je ne crois pas malgré moi. Donc, c'est pas une question de chance, hein, et que c'est un choix. Et je trouve ça vraiment très juste parce que la croyance, il n'y a rien de plus abstrait que Dieu, au fait. Et le fait de pouvoir croire,
C'est pas, c'est quelque chose qu'on choisit. On choisit de croire parce que si Dieu était, ou Dieu ou toute autre chose, hein, le mot même croyance, ça veut dire qu'il y a quand même quelque part un petit doute. Mais le fait de croire, ça montre ça montre que c'est une démarche active et je trouvais ça intéressant. Voilà, sur ce, je vous dis à très bientôt sur Une Noire qui lit et d'ici là, portez-vous bien. Ciao, ciao!